Дой ханасул чӀужуялъ дол Зулайхаца зина гьабизе жиндасан тӀалаб гьабидал, гьав чи вукӀана тӀоцебесеб иргаялда гӀолохъанчи. БитӀун завалдавги гӀолохъанчи вукӀана гьав. ВукӀана лъади гьечӀев чи. Цинги аскӀор щалниги хъаравулзабиги рукӀинчӀо. Я, дир Аллагь дила, дие туснахъго цӀикӀкӀун бокьилила, гьаз дун жинде ахӀулевги гьаб чорокал нахъегӀанаб пишаялдасайила абуна. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. Дов Юсуф авараг, гӀалайгьиссалам, гъосул Къуръанда рехсараб къиса буго. Гьеб къисаялдасан кӀиго бакӀ бицун тела гъос сабру гьабураб. Цо сабру гъос гьабуна жив жиндир вацалаз гъуялъувеги рехун хвезе абунха, гъосидехун бугеб гӀицӀаб хӀусудалъ, хӀалхуллъиялъ. Гъоваги хвечӀеб мехалъ, къокъ абун бицун толеб бугоха. Хадув гъого вацалаз гьав лагъ вугин абун вичана. Гьанже гьенибги сабру гьабуна гьес цо. КӀиабилеб гъос сабру гьабуна, дов Мисриялъул, Египеталъул довеги щун, дозул ханасул рагьатул кӀалтӀеги ккунха, дозухъеги ккун. Гьанже дозул лагъалъун вугеб заманалъ кутакалда куц-мух берцинав чиха Юсуф авараг, гӀалайгьиссалам. Имраатул ГӀазиз, дов ханасул чӀужуялъ жиндалъун чорокаб пиша зина гьабизе жив ахӀараб мехалъ, гьеб бакӀалдаги гьабуна гьес сабру. Гьанже гӀалимзабаз гьаб Юсуф аварагасул, гӀалайгьиссалам, бицараб къисаялъул аятазе тафсир гьабулаго бицунеб буго. Гьеб кӀиялъулго бакӀалда Юсуф аварагасе, гӀалайгьиссалам, цӀикӀкӀун кири щвараб, цӀикӀкӀун камилаб сабру гъосул букӀанила, дол вацалаз жив гъуялъув рехараб мехалъ гуро. Гьале гьаб кӀиабилеб, гъой ханасул чӀужуялъ жиндасан, жинда зина гьабизе тӀалаб гьабураб мехалъ гъолда аскӀоб гьабураб сабруялъ букӀана гъосул цӀикӀкӀун кири. ГӀилла щиб гъолъие? Щайгурелъул, диналъул вацал, дов тӀоцебесеб вацаз гъуялъувеги рехун цинги жив вичараб мехалъ лагълъун, досул доба ихтияр букӀинчӀо. Досда доба гьабизе кӀолеб жоги букӀинчӀо. Дос Аллагьасул хӀукму-къадар бугин абун сабру гьабуна. Ну, гъуве рехичӀого тезеги жив лагъ гурин абун ахӀдон чӀечӀидун, цинги гьеб жоги гъосухъа бажарулеб жо букӀинчӀо. Гьес сабру гьабуна гьеб бакӀалда аскӀоб, гъосул ихтияр букӀинчӀо гъоба, щибнигӀагиха. Амма кӀиабилеб нилъеца бачараб мисалалъулъ, дой ханасул чӀужуялъ дол Зулайхаца зина гьабизе жиндасан тӀалаб гьабидал, гьав чи вукӀана тӀоцебесеб иргаялда гӀолохъанчи. БитӀун завалдавги гӀолохъанчи вукӀана гьав. ВукӀана лъади гьечӀев чи. ВукӀана жив ватӀан тун къватӀивехун вугев лъиданиги лъаларев чи. Нагагьса зина гьабун къватӀив жив машгьурлъананиха, лъиданиги лъаларев чи вукӀана. Жив вукӀана жиндир ихтияр кодо гьечӀев лагъ. Гъой ханасул чӀужуялъул, гъой сайидатха асул, гъой асул хазяин, гъолъул лагъ вукӀана малъухъ гьабизе кколев чи. Гьев чи вукӀана гьав. Цинги аскӀор щалниги хъаравулзабиги рукӀинчӀо. Жеги тӀадеги ханасул чӀужуялъ асие хӀинкъи кьолеб букӀана, гьеб жо дуца гьабичӀони дица мун бокьараб гӀайибги дуда гӀунтӀизабун туснахъалъув тӀамизе вугилан абун. Ай гьаб бакӀалда гьасул хӀакъалъулъ Къуръаналда бицун буго Аллагьас гьадинаб аят: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه». Я БетӀергьан Аллагь дилаха, я дир Аллагь дила, дие туснахъго цӀикӀкӀун бокьилила, гьаз дун жинде ахӀулевги гьаб чорокал нахъегӀанаб пишаялдасайила абуна. Гьелъ гьаб бакӀалда Юсуф аварагас, гӀалайгьиссалам, кутакаб сабру гьабуна, ас тӀаса бищана туснахъ. Гьелъ асие гьаб бакӀалда сабруялъул кири цӀикӀкӀунги щвана ва гьадинаб мунагьазда аскӀоб сабру гьабиялъухъ бокьарав чиясе кири цӀикӀкӀун щола. Жибго мунагьалда аскӀоб сабру гьабиго, гьебго уже гӀалимзабаз абулего гӀибадат бугила гьеб. Просто сабру гьаби, мунагь гьабичӀого тей, гьеб гӀибадат бугила. Кинаб хӀужаялда, щиб хӀужалъун ккун? Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадис буго, машгьураб, цебе-цебеги нилъеда рагӀараб. Аллагьас абулеб буго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, анкьго чи вугилаха къиямасеб къоялъ, Аллагьасул гурин цоги сундулниги рагӀад гьечӀеб мехалъ. Сундулнигун рагӀад гьечӀеб мехалъ, живго Аллагьас эсие рагӀад гьабизе вуго анкьго чи вугил абулеб буго хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. 57 чагӀи, тӀоцевесев гӀадлу битӀарав имам. Имамилан абиялъе гӀоло тӀад вугев хангиха, хӀакимги, кинабго гъолъ гӀам гьабула гъолъ имам абураб мехалъ. Гьев цо. КӀиабилеб гӀолохъанчи, жив гӀурав, жиндир гӀолохъанлъи арав Аллагьасе гӀибадаталда. Лъабабилеб жиндир ракӀ мажгиталда хурхарав чи. Хадусев кӀиго чи, жал цоцазе рокьарал, цоцазе рокьиялъ тӀаде гъоркьеги хьвадун данделъарал. Цоги батӀияб мурад гьечӀогоха. Цоцазе рокьун, диналъул вацасухъе щвезе абун. ТӀаде гъоркьеги хьвадарал, гьедин цоцазе рокьунги ратӀалъарал гьелги. Гьединго гьев чиги дила жив цинги чӀужугӀаданалъ, берцинай гӀаданалъ, жиндир къадру-къимат бугей гӀаданалъ, жиндихъе ахӀараб мехалъ, «إني أخاف الله», дун Аллагьасукьа хӀинкъулин абун инчӀого чӀарав, гьевги вуго. Жинца кьураб садакъа квараналъ кьураб квегӀалда лъазе биччачӀев, гьедигӀанги балъго кьурав гьевги вуго. Ва живго жиндаго хутӀараб мехалъ Аллагьги ракӀалде щун, живго щивалги ракӀалдеги щун. Жиндир гӀумруги, жиндир гӀасилъиги, жиндир хутӀараб кинабгогиха, гьебги ракӀалде щун, бадиса магӀу чвахарав чиги. Гьанже гьаб бакӀалда хал гьабе. ТӀоцебе рехсана гӀадлу битӀарав имам. Имам, хӀаким, тӀад вугев хан, президент вокьарав вукӀа гъов. Гъов сунца тӀамарав, сунца вачарав гъодин гӀадлу битӀарав вукӀинзе? Гъосухъ букӀана ихтияр, гъосухъ букӀана рагӀи. Бокьараб, жакъа чанги-чанги чагӀаз бетӀерлъуда ругез гьабулеб кинигиха, хӀарам боцӀи гьабизе гьес рес букӀана, букӀуна. Бокьарав хъулухъасан вахъун лъезе гьесул, гьесда гьеб жо гьабуна, гьесда рагӀи рекӀунев чи вукӀунаро. Зулму гьабунани хӀаким вугелъул, гъос кинабго рекъе-щекъезабула, гъо кинабго жо гьабичӀого тезе гъос сунца вачаро? Сабруялъ. Сабру гьабуна гъос. ХӀарамаб боцӀи бикъизе кӀолеб букӀананиги гъос сабру гьабуна. Жинде бокьараб къагӀидаялъ хъулухъалъул ишал рекъезаризе кӀолеб букӀананиги гьебги гьабичӀо, сабру гьабуна, щайгурелъул Аллагьасде жаваб кьезе кколин абун. Гьединго хадув гьанир рехсолев вуго жив гӀолохъанчиха. Жиндир гӀолохъанлъи арав Аллагьасе гӀибадаталда. То есть гӀибадат абураб мехалъ бичӀчӀизе кколаро какалги ран, кӀалалги ккун, жамагӀатги рехун тун, чӀужулъадиги рехун тун, гьеб жо гуро гьалъул магӀна. Аллагьас малъухъе, амру гьабураб гьабун, нагью гьабураб тун. Гьеб жо гьабизе гьав гӀолохъанчи сунца ахӀарав? Авго гӀадинав цоги гӀолохъанчи дова компаниязда вукӀана. Авго гӀадинав гӀолохъанчи дова телефоназда вукӀана. Цоги-цоги шаригӀалъ вихьизе, вукӀинзе бегьуларищин бакӀалда вукӀана, обычный гӀолохъабазул букӀунеб жо лъидал гьеб кколеб. Щайгурелъул гӀолохъанлъи буго, чорхолъ гьаваги буго, нафсги буго, гӀемераллъунги анищал хьулаги руго, батӀи-батӀи жоялда аскӀо, гьеб кинабго жоялда сабруги гьабун, Аллагьасе гӀибадаталда гӀумру арав гӀолохъанчи, нахъоги сабру. Цин лъабабилебги бачун тела мисал. Жив берцинай гӀаданалъ жиндихъе ахӀараб мехалъ. Лъиданиги бихьулеб гьечӀо, лъиданиги лъалеб гьечӀо, мунги айги гуреб батӀияб чиги гьечӀо. ИнчӀого чӀараб сабру гьабуна гьаваялда аскӀо. Нахъоги, цинги халат гьабизе бокьун гьечӀо, рехсарал кинабго хӀадисал рехсарал анкьабго чиха. Гъоб анкьабго жо гьабизе гъол тӀамана сабруялъ. Гьелъ Аллагьасе гӀасилъиялда аскӀо гьабулеб сабру, гьеб гьадинго гӀибадат ккола. ГӀасилъиялда аскӀо сабру гьаби, гьеб цӀикӀкӀун жеги тӀадегӀанаб хирияб буго шаригӀалъул роцебазда борцанани жибго гӀибадат гьабиялдаса.